Kuliterang arong along ingdeng phli sport lapen education awareness kedo. Karbi Anglong Autonomous Council along EM Rina Terangpi ahem kechengsi sining recho aphong karkli. Thangthang niphai isi ningkan kimi arni pen pachetongdunsi pini niphai kethom an nithom apharman lakha krepho Mahamaya constituency keparlo Den Arong ahithi pen kailo kilometer 2 Kuliterang arong along education awareness amei along kepadopon along alohi sarpo aman pen kachetongdun Mensing Bey, Den Arong Higher Secondary School along Vice Principal Pansing Kro Lunsepo, Mahanta Timung, All Assam Tribal Sangha President, Dimoria District, Khorsing Terang, Kuliterang arong asar Dorsing Bey, PWD employee, Kuliterang Youth Committee along klembang, klimsomar do-an lapen rong isi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Niphai isi pen ason ason kepathu sitame padopon, lasonsi marathon race, high jump, long jump, kabaddi pen chenglok quiz competition arjan kihi kachepate heihui ta padopon. Lapen lahaihui anong-e sitame pini Thangthang niphai kethom arni mei along kachetongdun alohi sarpo atum ardeng pensi ron pachetangpon. Lapen lo kacharli along Karbi ove kimi atum la-an sosesi api apo atum amethang asomar aphan lo kepathekji anat ardi kipidun nangji akenangsot heihui alam sitame chethan chimumpon. Dokmoka pen Monoram Bey report, Karbi Daily News. Kecharli le thekthe tame kekan thekser atum ta do thaiji pusi. Anerlo porphai kre-isi along pen nelitum klimsomar atum kekan, mate bongsomar atum kekan, lapuson tame lapen te komane kelun thekser abang do pute kepalunpon tame pacharliponlo pute labangso kecharli rong pensi mane pangcheng nangji pu isi a-platform lo pu nelitum mathaponsi pini porphai kre-isi pen ke kelun kekan ta padoponbom padoponbomsi non porphai kethom pen abangke nelitum mei ingniponlo, mei along nelitum aphan kechophapon abang lalo nelitum kethek pen ansose ako akaprek kaprek thekser reser atum bidi sore ethan tekangpo, nangpachini tekangpo pu mathasi nelitum aphan pini labangso amei along alanglitum mesen mesen pen ethan tekangsi nelitum tame alanglitum aphan chorodun pen labangso amei abangke ingtonpon. Class 1 to class 5, lapen te second abangke class 6 to class 10, lapen te class 11 to up to degree level. Lapusonsi nelitum class wise thakpon pen satlang patokponlo. Halabangso satlang ketok along nelitum arong along komatsi ko-ansi kethek ma kethekthe ma nelitum chuneng pen penang enpro chuneng ta nelisi labangso adim along mane meiphu arpu dolo lapen te penang lethot ta nelisi dolo. Chuneng kecheng pen penang an abangke nelitum ke success kethek amlong abang dolo. Anurudh aphan lo charli nangji pu adon adon home visit kedam nangji pini pu-an abangke kalidet nangpo pusi neli matha dam. Puvoiphit pusitame ilitum along laso homoisa abang nanglero. Klem chelang pusitame better late than never pu alam si neli matha dam. Derklui pen sitame lason awareness program kebipon sitame pusi neli. Ako ali doji pusi neli. Kadokave, bikhekoi neli Karbi osomar, lo charli osomar aphansi pu kangtung. Non adin ketheklong neli inut thanbang ahin pen kethek damlong ateng abangke kevangji arni aphan akimi neli thekdam longle det asonsi kedo. Inut banghini komane kethek ser thekser lahai abang kedo. Puvoiphit ta angton pulo abang kevangji arni aphan kephere jo lason neli. Pen lasi laso message abangke neli okol kecharli osomar aphan kali, ili korte ingjir pen la api apo atum aphan abangsi bisi awareness ke kipi nangji. Osomar atum non abang irregularities pu osomar abang ongpik, anpen drop out abang dopik, no. Drop out jongsi do pini pute sorkar pen isi do examination pini pen aphi pusitame chiklo jon chiklo jonni remedial teaching ason dopo, la papas phone doji pu lason do. Puvoiphit pusitame neli laso abyostha abang me-o pu neli matha damde. Athe kethekthe pulote thekthe, ningkan kangthim kethan ta thekthe pulote chiklo jonni kethan pu abang thekserji pu neli matha damde. Lakha sirkep Amreng constituency EM Rina Terangpi amethang ahem along kechengsi sining recho avophong karklipon. Pini Langmepi Basa Engleng arong amekar Lunsing Engleng mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi ahem along luru ase phongrong ase mate sining recho karkli kaphijo along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM Mongol Sing Timung, EM Prabhat Chandra Taro, MLA Rupsing Teron, MAC Pawan Kumar Rai, Sarthek Ramsa, lapen kethek kiding atum chetongdun pen mei ardi chepidun rinti. Bangso ase karkli amei along pherangke atum pen sining recho karkli akurusar pen kachinipon ateng ke vomut vokan ta mesen pusi chinipon long. Lapen Lunse Engleng pen kaningjepon ke bang 500 sose armung ta bangso ase karkli aphan hirjume lapen chetongpon longlo pusi ningjepon. Tenzing Ingti report, Karbi Daily News.